Радон бырондон аиварс кодтой заводы поселочы. Бынӕттон цӕрджытӕ социалон хызты апарахат кодтой хъусынгӕнинаг, сӕ курдиаты фӕнысан кодтой, цӕмӕй бырондон ӕфснайд ӕрцӕуа. Экологон цӕстдарды службӕйы минӕвӕрттӕ араст сты бынатмӕ, зӕххы хайы хицауы фӕивар кодтой. Дзуапдӕттӕг разынд горӕтгӕроны префектурӕ. Профилон уагдоны кусджытӕ фӕстиуджытӕ аиуварс кодтой мӕйы мгъуыдмӕ. Йӕ фӕзуат уыд 1000 квадратон метры. Хауӕццӕгтӕ аиуварс кӕнын у регионалон оператор, стӕй экологимӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады хӕс. Уыимӕ ма дзуапп дӕттынц республикӕйы ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр. Уагдӕтты минӕвӕрттӕ ӕппынӕдзух саразынц рейдтӕ ӕмӕ бырондӕттӕ аиуварс кӕнынмӕ ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр саразынц. Такого плана работа была. Ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ баххӕст кодтам. Ныфс нӕ ис, нӕ куыстытӕ ӕндӕр ӕмвӕзадыл кӕй кӕндзыстӕм ныр, ома цӕрджытӕ сӕ хъус кӕй ӕрдардзысты ӕмӕ сӕ алфамблай сыгъдӕг кӕй кӕндзысты.